Inggih. Ida dané sareng sami, selanturnyané jagi katurang parade ogoh-ogoh saking Banjar Kekeran, Sekaa Truna Santi Buana. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Kami dari Sekaa Truna Santi Buana, Banjar Kekeran. Pada tahun Saka 1947 ini mengangkat tema yang berjudul Pas Dening Awig. Sebagai bentuk keprihatinan kita terhadap kondisi yang sedang terjadi di Indonesia, khususnya di Bali. Di tengah maraknya aksi kejahatan seperti pembegalan, pembunuhan, pemerkosaan, korupsi, penyelewengan dalam berkekuasaan, dan berbagai bentuk pelanggaran lainnya, kami ingin mengingatkan kembali kepada masyarakat tentang pentingnya mematuhi aturan yang ada. Awig-awig yang berasal dari kata wig yang berarti rusak dan awig yang berarti tidak rusak dan baik. Awig-awig adalah aturan yang dibuat untuk menjaga agar kehidupan masyarakat Bali tetap baik dan tidak rusak. Awig-awig berfungsi sebagai pedoman untuk mengatur tata kelakuan, kewajiban, dan hak individu atau kelompok dalam masyarakat adat. Menciptakan ketertiban dan kedamaian, serta menjaga keharmonisan hubungan antara manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia, dan manusia dengan alam yang disebut Tri Hita Karana. Kami berusaha untuk mengajak masyarakat merenung dan berpikir bersama mengenai konsekuensi yang terjadi apabila kita melanggar aturan yang sudah ditetapkan, baik itu di tingkat negara maupun di dalam masyarakat adat, seperti awig-awig yang menjadi pedoman hidup masyarakat Bali. Semoga dengan ini masyarakat dapat lebih memahami dan menyadari apa yang bisa terjadi apabila kita lempas atau tidak mematuhi aturan yang berlaku. Mari bersama-sama menjaga tatanan kehidupan yang harmonis dan sesuai dengan nilai-nilai yang ada demi kebaikan kita. Om Santi, Santi, Santi Om. Selamat menyaksikan. Bangun, Bun. Om Awighnamastu Namo Siddham. Om Sekala Sang Hyang Sang Hyang Maha Mijil. Mijil Sang Hyang Sunyantara kadi gelap sumerta anu suping rangguning praja mandala. Wati aku matari kanang pertiwi tanah. Wati wahana tejo bayu akasa. Lintang dengan wangi kang surya candra. Mangkalaning sembah ripada sirya. Muga-muga natan ketemuaning setetu padrawa kawasan ira paduka betara. Mapan sampun lenggana ngamet kang unang dada awicarita. Caritana. Caritana marikanang jagat. Nah, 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 mau dap-dapeng, dap-dapeng jalan jadi kuadaan raga dadi masyarakat ini, ya. Kalau pakai, kalau pakai, ya, banyak seger, banyak seger penontonnya. Awas aja, Bu. Ini cuma ada dalam ini. Nih, ramé sajan dagang, Bu. Beli apa, Dék, nah? Beli és ini, Mak. Coba sajan tuh, dia, Mak. Enjoy dagang és. Eh, wéh, Mak, mai, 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 mai. Coba ini, apa dagang minuman? Ini dong minuman. Tuh, cek. Dagang apa kéné, Mak? Nih, nah, yang tahu apa? Eh, ada minuman dingin, panas, ya masih ada. Nyong ceremok, nyong. Apa ya? Kan beli apa? Ané dingin belinya. Ané dingin pang dua, Mak. Oh, nah, nah, oh. Eh, apa malu ya, sedot? Bang. Ci kuda né, Mak? Ci 10.000. 10.000. Terima kasih, nah, mampirnya. Nah, Mak. Nah, nah, Mak. Mela, mela. Mih, liu sajan nu pesa, Mak. Beli apa, Dék, nah? Sajan, no. Beli apa, Dék, nah? Mi beli jaja gén, Mi, Mak. Jaja apa kena, Mak? Onyang belinya. Onyang pabungkus, Mak. Mam. Duh, cek bacot ci, Mak. Ci kuda to, Mak? Duang asem. Néné, Mak. Sabar, né cek saklek. Nah, nah, nah. Nah, nah, Mak. Nih, enyang jalan uli Banjar Keker sampai ini nih. Dah, cek kéné ke bos. Beli apa deh lu, Kang? Wéh, beli apa nih? Eh, Ken, siapa nih? Beli és ke ya? Jual ya dagang és. Wéh, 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 dua. Main di ini. Oh, dagang és. Enggak, dagang. Jangan langsung. Eh, Mak, salah, Mak, eh. Yang ini beli és, ah. Beli satu, 7.000, Mak, mudah nih. Beli dua, 15.000. Nomor dagang nyok. Udah, Mak, beli? Beli lima. Oh, nah, nah, nah. Tapi lu kan tahu. Tadi? Nah, lu kan tahu. Oh, nah, nah, nah. Masa lipat ya, apa kena? Oh, nah, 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 nah. Bayar, Pak. Ah, kok sajan beda. Itu yang merah dikit. Eh, ayo. Aja, Pak. Makasih, nah. Ya, Pak, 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 Pak. Apa? Monto, gen. Apa ada? Apa? Duh, kenjel. Mabayan apa nak jani nah? Main kenal deh. Main buka-buka. Mémé. Wah, mémé non gampang ya. Yé, yén kéto mémé nak tengkléngan né. Duh, ngujang kalian celana cenik. Nah, tuh, gén. Satu, dua, tiga. Ngiring mangkin maplayaran. Ya. Oh. Ya. Ya. Sayang yuk. Mih, sajan pembawa engsap. Nah, nah, main, nah, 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 yang menang, yang menang. Mbak, Mbak, ci kuda sih busuk, Mbak? Mih, adi malu kéto, Mbak? Nah, nah, Mbak, baang sih, Mbak. Kasih ya, Mbak. Bingung atin cai. Kaya malu cing, jam capai. Duh, kéné. Cang ngelah rencana niki. Hah? Cang ngelah rencana. Oh, ngelah dagang rencana. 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 Jani aku ini. Cang ini masih ngelah. Oh, silap pipis. Magaé. Né, Bu. Cang sing ngidang gaé, cang saling pesan malu. Kéné, kéné. Wih, pang ci nawang. Oké. Cang melah gaé. Gaé apa ci ngelah? Wih, lu sajan gaé cang, eh? Apa gaé ci? Pules. Gaé apa to pules? Sing magaé ada yang pules. Adi sing magaé? Men pules sing kan magaé. Ci sing nawang, mémé cang sebilang semeng. Uyut ya, kéné mémé cang. Wah, mémé to ngelah panak besik i tuké totonan. Cek pules yén gaéné. Kan magaé. Sing, sing kéto maksud cang. Magaé dong ya. Oh, dalam padang. Ngaé kebun. Oh, nanam padang, ngaé kebun. Tahu to mana magaé. To pules ada. Ci mara lengah. Justru to adané sing magaé. Ujar sing magaé. Ih, cang magaé coba. Cang nanam padang, berkebun, di muka umah cang, eh. Oh, di muka umah situ. Ada timpal cang lewat. Oké. Ngoyong jograh motor, eh. Deké cang. Ci sing ngelah gaé, padang bubut ci. Ah, ci gedang cang. Kan berarti to sing magaé. Ya, wah, macam kerja jelema kéné. Oh, ada. cang kéné ngajak. Hah? Aduh, gaya apa lah? Kéné né. Halo, gaya. Gaya lo, ci nutun kéné. Nutun ci. Nutun kéné. Nyemak kéné, nyemak, nyemak. Gaya nyemak. Au. Nyemak apa? Nyemak pis. Paling ada kecup. Sing, nak nyemak ya. Nyemak. Au, tapi sing orang. Tuh, apa maling masih orang lemah ci. Paling ada aku. Berdosa, berdosa. Tidak boleh, agama tidak mengajarkan kita untuk mencuri cinta. Wéh, ci, pas lebih aku tutur, ci, agama kéné, agama kéné. Padi bejang sugih, orang cek aja, ci, cangké. Pada ci sugih jani. Apa jani, aja, aja, ci, sing, ci, nya. Pokoknya yang masalah maling-maling tuh, cang sing milu, nah. Sing, ci, ci. Ci, tenang, ci. Awak lah, Ratu aku. Oh, kan ci oréné, yén kalau ke peken, benar Ratu Agung ngiring ke pasar, kan gitu oréné. Janji benar iya, Win. Hah? Itu udah gelem lengah gitu. Aluh aja kayak gitu. Adi mah yo, yo. Jek, cara ngajaknya apa sih, Win? Nah, barang saya. Oh. Jangan sayang aja ada dulu. Nah, tapi kan ada, yo, yo, bener Ratu Agung. Nah, masih ya sing awak, sing dini, yo, masih. Ibu cang, pokoknya cang kalau mau belanja. Cicinya iki sing ngene. Ilung sing cang maling-maling atau cang mau belanja. Kan ini yo. Wih, wih, ini nih, ini kok. Cek, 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 kepes. Sayang belanja malu nih, Mak. Wih. Ah, boleh belilah, Mak. Beli buah nih, Mak. Wah, Mbak, ini ada, nah. Mbak, yang belanja manis-manis, Mbak, boleh? Poseng ada, Mbak. Semaga manis-manis, Gék, cara dagang nih. Ih, nah, nah, yang kéto semaga nak étangan kilo, Mbak. Udah nih, konyangan, Mbak. Aduh, bener aja nih, Mbak. Ada yang beli ya nih, Mbak. Mai, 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 mai. Mbak, mai, mai, Mbak, mai, Mbak. Mi, né, Mbak, ayo pembeli luwung né langsung, Mbak. Mbak, yang beli ya. Orang yang banyak tuh, Mbak. Orang yang timpal-timpal yang ini. Nih, nah, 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 Gék, jadi nak bungkus pantas kali. Udah tuh, kenyang, Mbak. Lu benang, Gék. Nih, nenek, itu apa, Mbak? Duh, sakit nih. Nih, langsung kenyangnya. Ih, nah, makasih, Mbak. Nah, aku suka banget. Ih, bak sajan men bedagang mah. Kéné. Ajan maling, eh. Bang Anto kok cepet, cepet, cepet. Adi ada siap pegisar mana ngantung kan? Ini ilmu cenik. Main keras pukul. Ini ilmu nih. Cici, maling. Wéh, jelema bengal, Nyai. Yén kéné cuma cai. Yén sing mabibis gaé lén cai. Ngujang cai malah ngangon cai. Au. Kéné ci bakal lengan gedé. Amat ci malah. Aman gajah ci. Ah, jelema sajan, jelema salah rasa. Lapor dah ci jani. Lapor ci jani. Ah, pukul nasné, pukul. Aduh, aduh, aduh. Oké. Oké, kéné né. Mara gelah dini neked dong ngainguh kan. Nah, kéngkén ada uyut-uyut. Mémé tiang adu maling, ya, maling. Ih, ada maling. Nggih, saja. Ih, yén alih, ring awig-awig, dadi benehné jadma totonan, maparisolahné jeling, cara mamaling, mamitra. Nah, nyén maling né, kan orang kén gelahné cén, pites. Niki atu, niki atu. Cén. Niki atu maling, niki ya maling. Niki apa maling, eh? Né maling, né. Atau nasi? Nggih, niki maling. Eh, sing kéto. Né maling, sing kéngkén. Ah, jak depan. Ngoyong malu, ngoyong malu né. Kéngkén, eh, kéngkén itu ki ngoyong-ngoyong né, no. Ya, busan kan koné kéné. Awet tidak boleh mencuri, memitra, mengajak-ajak, mengajak. Mana? Yo nak, yo kalau maling. Yo nak makan gelah. Sing kéngkén, asa tiang né madué gumi né, jeg bebas. Apa dadi gaé demen. Oké, to, di perannya sebenarnya. Barang adung lah. Boya kéto. Iya, bener to, Dona. Iya, maling. Nah, sing kéngkén. Oh, yan kéto. Dadi ya mamaling. Wéh, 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 Mbak, Mbak, dadi maling, coba, coba, maling, maling. Maling, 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 maling. Dadi wongnya paling maling. Wéh, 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 wéh. Dadi maling. Maling dadi. Sing dadi maling. Héi, to besik, né paling gedé to, to, nang. Yang jelas, aduh, ini, nah, utang gumi, ya. Yang namanya. Kéné malah. Nah, Né pacul lengah adané. Gelah lengah né. Ya kan pengurin pisan. Sing ngerti to né. Adi gelah orang lengah gelah raja dini. Siapa konsentrasi? Itu pertama. Ci kita di ama bener sing gitu. Tuni kan pengurin pisan. Oke. Jalan ngatur né. Awig raga ngelah awig jalan awig. Bisa aja, ini aja. Sing raga ning jalanan awig, jeg bener gumi kami. Mari, mari kita hidup damai dan harmonis dengan melaksanakan awig-awig atau aturan yang sudah ada. Ci masih lengah. Gara-gara ci. Garang apa? Wih, jam bis garang. Apa? Udah tuh. Ulang ci sarungta gumi ke. Kan saya deh. Ih, boleh. Ih, jauh boleh. Ci boleh. Mutu men sayang belah kan ci. Jelek saja, sing adi gitu nya. Siapa sih sayang? Ah, ci, ya, paling ganteng ya, ci. Kalau ci cek langit kéné bocah. Gelah jeg gedeg masih gara-gara ci deh. Nah, nah, nah. Duduk, duduk. Apa? Yén saling cacak di gelah aduh, Ben. Duduk, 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 duduk. Iya kan? Wéh, wéh, jalan, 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 jalan. Jangan. Wéh, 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 wéh. Wéh, raja aja. Lah, raja di gudang. Wéh, wow. Wow. Sapa wijilan sira? Ida Hyang Begawan Panyarikan. Penyarikan. Oh. Inggih, Ida Dané pamiarsa makasami. Asapunika prasida titiang saking Sekaa Truna Sadiwana ngaturang sesolahan fragmen tari ogoh-ogoh. Menawi wénten akéh kakirangannyané, titiang kari wimuda tunaning wiwéka majanten sampun akéh kaiwangannyané. Titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Om.